damang napaduahon bahwa anggiku nomor tua sumurung manalu nunga jumolo moding alai karen dope anggo da agi wuru. Jadi ilo amang do hamu diingang telungu hamu do ngatusuku asa takasta do puna au apala au do anggini da anggoron nomor 2 da bangudu dope. Jadi disiarani di hamuna dong asa hutanami nang dong atugunami tung mola tegudang do di pasa rohanami salu datu hamuna tarwobi oparan ni dahang burwon di haroromuna apalagi kon na bulan nasal puido pe tapaporhat anak giba bapak disidia setinggalan parsok kita ni radi rakdo hamu dong asa hutanami nang do akadong atubuku nang dong atubuku laho mengadobi. Jadi selama di hamuna pajojoron ni anak kuma songo jujur bolu ni dahang guru tu hamuna bolosial apala angin hasu huton ba bola tu gudang mau pasal tamu itu hamuna ini masih dihonok tu hamuna jadi memang pajojor tu ba jujur bolu ni enang munaong
dohot sudi nama kaholongi kami terlebih di rajani dongas sahuta omat kina jahnon nami songon jujur mulu ni deinangon jadi songonom ma hira-hira patording ni jujur mulu ni dainang na pamitubu diami akayanakon na dohok buruna perdulu mai bubuatami sian horong ni bona niari horong ni bona niari ima oppumadin na mangalap boru ni rajai situ meang siap kuta siap tarnai pos-pos jadi situ meang siap kuta siap tarnai pos-pos tubuh ni oppumadin sedamai ima oppu halomoan manalu na mangalap boru ni rajai boru siap turi jala borneo pumarin sedamai imatongo maramulian tumaga situmea dumi huatami mamuse sian oppu halomoan tubuna mananganak na tulu ima oputipul manalu na mangala borni rajai boru lubatubing sian huda lubam suta bagasan dot huda lubam maradam sai ni huda na paduahon ima oppu kasimo manalu na mangala borni rajai boru purba nasian dolok sanggun tonggo dua opungami siasi nomor dua boru purba dua baru napatuluhon ima opurustam manalu na mangala burni rajai boru silaban sian huta si borong-borong jadi apa guru ni oppu halomoan dua sedamai na marhamulian tu marga si hobi sedanai marhamulian mon tu marga panggabian jadi ratus kalanggo utani na puruni na tua-tua namanya Kubatami mamuse sian oputipul imana tuhami ia oputipul tuuma anakna tulu ima oppu partogi manalu na mangalap boru nirajai boru si manukali ima inang nami na bostang nata padu-padu apala detikyon urni rajai marhuta sian huta sialang bua napaduahon ima ama Catherine manal na mangala buru ni rajai buru lubat tobing sian niden napatuluhon ima amanita manalu na mangalap buru ni rajai buru huta galung sian huta galuk tarutum buru ni oputipul dua sadamai
marhamulian tu anak nina morai marga tapubulun sian huta kapung dame dolok masihun. Dua, sadanai marhamulian tu anak nina morai marga Simajuta marga Situmeang sian huta Limos Sorkap. Kubuatami mamuse sian opu partugi Oma Dainawa opu partugi Manalu na mangala boru nireji boru Simanukali jala opu partugi Manalu nunga opu doli nunga parjulula imana manadikon inanami 20 tahun nok salpu. Ya nakon ni opu partugi mana pinoparnya opu partugi 10 tuluhala 10 tuluhala parjolo ima opu kembar Manalu manang Ramses Manalu na mangala burni rajai buru Simanukali tong siap kuta sialam buat. Buatami mamuse jujur ngolu ni dainangon ima sia jujur ni ngolu ni dainong sendiri ia dainangon tubuh ma di hari 24 Desember 1972 di huta Sinaksak Pematang Siantar. Ia majalo patidion ima tanggal 26 Desember 1977 di HKBP Siantar Sinaksak. Maka tidak kau kaporsel dainangon di Huria HKBP Sialambua di hari 10 Oktober 1940. Dalam marhamulia ma dainangon tudamang nahinan ima di hari 15 Juli 1950 jala di basa-basa ma dana bawam 10 sada jala sa 2 bur jala tubuna takas 10 bawa sada buru jala sorang magurang ma sada bawa sada buru jadi torokna gabi 10 tulu halak ma yanakon ni natu itu iya yanakon na selalu na ima kubrariami masih anon na parjulu ima Ramses Manalu buru Simanukali opu kembar Manalu marhuta mahon di Sialambua ialah yanakon ni abang namyon opat tulu mabawa sada maburu alai nga tulu ma dua ma paurumaina sada mahelana ajala pahupuna opat jadi torok di Pinoparna ngasapun sada halak napa dua on ima namargo arpres 5 nalu namangala burni reje buru ritonga manang opu ni si Ramos marhuta di Medan ia Pinoparnam opat mak 2 bawa 2 buru jala sada mahelana sada pahupu jadi torok ni Pinoparna ono pala napatuluhon ima
Angginami Edward Manalu nama ngala Burni Reje Burwarahap siawen huta Padang Bulak manang Opusipa Manalu. Jadi molo pinoparna opak ma bawa. Nah, jadi dang arung buru opak bawa sada monong mangguli marasohotan ima mangala Burni Reje buru hasibuan sian jadi torok papuna sada jadi torok ni parna ono na paupaton ima Renol Manalu na mangala Burni Reje buru siman kali na siakuta tong sialang dua marhuta di Bogor mau. Jadi yang akonna dua sada bawa sada buru. Napa limahon imana markoar Osbert Manalu na mangala Burni Reje buru manurung siap forsea. Marhuta di Jakarta ia nakonna sida dua buru. Ia Johnson Manalu mangala Burni Reje buru Siregar sian huta sidipuan manang opuni si Kepin. Jadi pinoparnan tolu buru dua hela ono pahoppu jadi 10 sedahala imasi nomorono si nomor pitu ima namarko Holden Manalu buru Lubatobi marhuta mohon di Banjarmasin Kalimantan Selatan dia dana dua buru. Jadi napa pituhon nah mangala buru tubing sian luban Maradang. Nah, saya lupa Maradang. Nah, pa weluhon ima Oikumene Manalu na mangala Burni Reje buru Silitonga sian huta ay nauli sipahutar marhuta nasida di Jambi sada madadana di nasida bur napasiahon ima pre di Manalu na mangala Burni Reje buru siahan siang huta dulu masih hulon jala marhuta di dulu masih hol jala ima nati rabdo deina di dulu masih alai baima harwa pada nitu hatta di perjalanan ninguluna jadi sebulan oksalpu depe mana borhat perjulu siat dainangon tanggal 1 Desember matiki imana moding jala dainang tanggal 7 Januari hirera sebulan do at jarakna ima angginami namar goar si preti dia yanakonna 5 bu na sada mai naung marhamulian tu anak ni namorai sarek jala sada ma pahoppu jadi gebetorop na pitu na pasapuluhon ima ibotonami na margoar Maria Manalu na marhamulia motu anak ni namorai simajuta sian huta sipahutar jalan nasida marhuta di Bengkulu dana di nasida tulu dua sada bawa dua bu napa 10 sada imam perlagutan Manalu marhuta mau di Jakarta jala satu sederion dan dope marhasohotan
jala dohok gomos do hupangi dohami tuhamu amang raja do inak suri pada terlebih madihamu akka hula-hula nami do tulang nami asa buak kamu jibega setang yangmu asang giat nian humato dapotan akka sirokat mitotina. Jadi napa 12 tahun ima namargowar Imam Manalu na mangala puro ni Rajai puro lubatoni siyang meda jala maringana manasida di Bekasi jala tuluma dana napa 10 tuluhon ima iboto nami na margowar mawantu buru Manalu mawantu buru Manalu manang lamtiur buru Manalu na marhamulia mohon ke anak niamang buru nami ima John P. Tapubolo marhuta di Bekasi ya anak tul 2 bawa sada guru jala sada naung marhasohota tinggal di Jakarta jadi torok ni pinoparna opat ima hira-hira torok ni pinoparni dari nangon jadi molo musim pulau kami taringot ni torok ni pinopar ni opu partu di Manalu buru na parjulu tubuh ni anak tubuh anak doho parumain 10 sia 2 buru dohot hela buru dohot hela 2 jadi dapat 2 tahun anak seorang maguda anak dohot parumain 2 halak buru dohot hela 2 halak dapat tuluhun pahokpu sian anak torotna 40 kadohot hela ni anak kon ni Dainawa dohot parumain ni anak murid ni Dainawa anak Dainawa jadi torokna 40 molo siap burung pahokpu pitu jadi pahokpu pitu ni Dainangon torokna 10 pitu halak torokna 10 pitu halak bungu masaluhna pinopar ni Dainangon 10 halak maulate ma dia mata di bata maulate manang dia katang yang muna terlebih ma hula-hula do tulang nami gabi do nyon damang do Dainangon di bawon di bagasan nitanyak muna jadi salu na sude akka holong siatang yang nihamu ngamar holong nirwa terlebih ma tulang do akka hula-hula nami salinai maulate mau pasak roa nami songonima songotor ding ni jujur ngoli ni Dainangon molo tu madok pena hurang songot takas di pajaon nami bar marpamuati ma hamu amang raja do tamuk suri pada songo sigugoi mahani lawan aliak mahani asal lihat penggawean lihat pahorasan dia ame sudah bertahun ni Dainangon
sama-sama mak. Jadi di hamu bona suhut nami. Ala di son tuton menal pasaton nami jambar obe suhut hamu. Iman ahu wasi hami. Iman nasingon di perjambaran napi nasa muna to hami. Sialani di hamu karobas nami. Baru tabba. Baru lubang kali dia. Dua makutiang ura. Ala inang baru tabba. Dia buru tejon. Jadi kamu buru nami. Dari itu. Nga. Ala di son manami labang haton. Jambar obe suhut iman na pinasani. Hatu to hami sinayon. Ini hugasan nami. Ala ni. Bahan majokor dan hami. Pasahaton. Perjambaran lah di son mahami. Bahan majokor dan lili pasahaton perjambaran. Pasata minta mo iman jambar ng pinasa muna nalusuyo mo sa namin sa amin sa ako na dala para wala tulo namin. Dia melapas doli tong do di serong bulan nami ang doli mula jope dia mula hal nami roma kami pasaton ima sohon pada poli mula tuamu rai hari nami ope dia gua pas nami asal kamu jo kira para poli asal pasatami tu hari nami kira para ni Rupiah. Mengobat kami kira pasina muni haduli depan Rupiah. Oke, las baru kamu diamu haduli nabi motivasi kami depan dulu. Kira boleh kami haduli. Rupiah. Mari pasal tamu le jambat pada boleh kami. Agi betul tujuan nyari kita. Sahada tu dulu, sahada tu taruhan akan mengulau narikot di pada daton ada bakat tujuannya. Dan dia pasal kami dor anggi dunia kami. Mangara dulu. Sialani permusik kami. Saya menjadi kami musik persaurani. Asa pasar kami. Tuaya.
kaburu do paniaran. Jadi malyo amang musik ngayon asa honda sinahabi do inang namin na sa umadon. Parang anak kokino hamoran. Malyo paniaran jadi hamuran. Tapi na mau na sasilo. Do ako rawat dia. Ay gusto mo'y kaya Tony ang pagkakalan Aso ang dong ang kina Masira pagdalian Ay sude naging lekira El garing hahuraman Amahoki Doamora garia Kalau sadari ito Amyak karoan Darmora masa alisi Halayan at tokia Nagkari hatingan Siya doang magurang nai Ulgoso pemasari Ariyan ng kunari Rapasikola ang dileki Mahoy Naikot na sikola Sa ating bola Sikap nila gogoki Ahoy Hoy kaya Inanda Tunora tunorura Dari Jamu bersih nanti. Mereka kamu tu gudang muda berlari. Lo ada dua, saya juga muda, saya juga topak. Berdama gudang muda baru masuk baik. Dari 2 hari muda juga. Lima songo-sopa nami tukang Raja Bulon. Saya giat nga marsitang yang munay. Kami sebelumna pangurong muna na arong bison, arong diulaton. Parsingok diulot di bagian sediron Raja Bulon. Na radi mahami maulaw na kanahopar diulot di bagian sediron. Lima hata sa kami, upasa kami mapartikelot kamu. Lima. Jadi asal sadar maka tahu ya. Walau tumarong saya tahu nonna, ya tahu mau protokol.
mula sa mga hulog kami tuwa mula. Jadi bawa kita asalkan nila. Jadi dia mo parmasik kami. Ada mga. Itu hatta. Jadi parjolo hita jumpa dostahi. Raja nami, Raja Bolon khususna hula-hula nami samosir. Radi rohanami pasahatot nami dutu raja yan non. Soone nang akka udurat. Ngados rohanami, las rohanami dison taring dapotong nami dongat tubuh nami narong dilulu masihulo. Tersingot di panggorat tubuh raspiran non. Inarohan namin jumulo majolo porahot namang humasahat kami tu partikero tuho alay mula ka na berigutan non buhay mara marusirohe ka muse gabi dala horas Tuboro nami boru si manukali nadong di luaton boru si manukali Ya Rabu, boru berkali nang ito. Eka sa pulo isi boru si bagariang boru si bagariang nadong di luaton jalo ito Omma par buepir tu boru nami boru hutauru nadong di luaton boru hutauru jalo amo ito buepir tu boru nami boru situmea lanjut mamuse omma par buepir tu boru nami boru lubabadu boru nami boru bajar nahor par buepir tu boru nami boru lumpang gaol omma par buepir tu boru nama tua nami boru sianipar lanjut mamuse tu bere ni si manukali ibebere ni si manukali ibebere ni si manukali parpungua mapasagoma tu bere ni nai pospos sudemai margana pitui
salohanmu. Tu dia do parjolo kape dua disudo diamu manang pemerintah setempat. Pengen disuruh aja kami. Dua-dua di huta, nah huda kami dengan ano. Nah, dua-dua ni utor. Nah, Umma tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat tong mana nganggohi na huranggo. Kita adat parsaur matuaw ni naburu nami. Rodo hami hula-hulamu. Dohot hula-hula nami samose. Dohot bonaniari si tumeang. Dohot hula-hula na poso si manukalit. Dohot si manukalit. Parjolo mahami pasahato tuhamu keluarga besar Manalu. Lumubi ma tuak kalay nami doh iboto nami. Rodi Pinoparra. Turu berduka cita kami atas parborha ninaburuon. Kami di dolo di Bagasmuna na sanang artion inga di par saul ngadoni dari nami ang nabonami di dikyon. Dua kami lo. Par buetir dot yang marludu. Ada nyonya marludu orang lain masuk di situ tua. Dia kami 40 firma pok di luar Patalongan. Firma tapi muna sa luhod na paparang ni dari nami na saul ngadon. Luju-lujunak pagamon. Adong dobe na hurang dihaburu among amang boru patak kasamu nono ini sada matu nini. Jadi sediai Sablalusia. Sablalu. Ado rakso patoruso jo boha kira-kira perhitungan ta. Radero hita nak kering. Mahula-hula na poso si manukali. Jadi walu tambah 10 sia. 20 bitu. Boha kira-kira 20 bitu. Agori satakas di hari sadarion. Pas tumpul matani hari. Jala tumpul matong pasu-pasu ni Tuhan itu hamu. Molo tung ulo suha sampai kami. Mangulu si badan di hamu. Tangiang nabi tujuan darion. Marhite ulo si pasahatong nabi itu hamuna. Asa gawe tumpul pasu-pasu ni Tuhan itu hamuna. Dengan unur di sudego parang na buru nami na sumulo sa rumah duaon. Jadi apa noy? Boha kira-kira
Dipur magorang pohon ako. Pasahatan. Asima rohani Tuhan tuk songoni perupa. Gajang dohok bilang ni ulus na pinasahat ni hula-hula marga si manuk kali. Tangiang dohok pitanami sahat manauli na rin katuhamo na. Lipu dia nila puro nami on. Sinoboti majohami ate, amang buru. Dinosaurus redomingo toku, salele noluku, lupu hubino. Dinosaurus redomingo toku, salele noluku, lupu hubino. Dino pusoki, pakete aku hawaki. Kondisi hasan nangemerang bawah, rara dopina, hidoroki. Kondisi hasan nangemerang bawah, rara dopina, hidoroki. Bapak kasatyo, pasiro aku terlomino. Ito namin na sa organisasyon. Sa ulit na kain. Nagkikyanon, ako sa tuwili sa ating magkaroon ko na kasi dito sa ating mamereng. Alay, taong nirohang na yun, humereng na kapaparahan. Huwag ko na sa urmaduan. Alay, anok sa ulit pangilwak. Pangilwak, unang mapulahos para sa atok kamong negak Amerikano. Kukutong ko negak Amerikano ligan, di bangorhan, di mabakot. Sarapura dyan ay. Anok kamong humigihangin na mabukta. Jangon. Lain mah na homparto sini gitu. Nasa boleh lah dapat begini. Lukakan luha mati jiwa itu hai Yesus hai lahir hidup ibadah soona hidup baik. Haleluya, haleluya, Hula-hula na po sa ibadah mo mak. Manuk kali. Mau lihat mak. Jadi sekaligus ke nonon Rosa Hadi Gus saya non hula-hula naposo siap kangen itu rumah dalam untuk hula-hula naposo si manuk kali nomor 2. Jadi roh nami asa rohamu. Saya ada bayan not tuhela nami. Saya ada mai tu pahokui. Dari donai saya ada mai tu hamu Gabe raja nami. Saya ada mai tu ibotomu. Jadi Bolo tuk sokoni pendo sada majalos tu pahoku nami nok sulema pahoku pinopar dan nabur nami ona te taruli ate. Gabe raja nami. Bangma jadi aduh serata dia hamu nama lo nami. Asa pasatulus mahami hula-hula na poso marga si manukani. Mahir mamang na hupartusi. Saya topok maawo, saya unang magada, kosi rohato. Si monurati Tuhan kau anakku dulu Roh dari mulia Dia saudara pasang Dia setuju Dia setuju Roh dari Pahot pusia poro. Oke, pahot pusia poro. Apa betul? Ini pasah. Iya. Gogoni Barbie, Papa Tabari, Oti Barmolui, Nota Manodua, Rosi Molurati, Hai mau anakku tutu, Iboto Dia, Dia son hapas Dia setuju. Heranamis nomor 2 si manuk kali. Jodoh aku salah Pahok urido Heranamio. Ambeo
ulos naganjak si Toro Rambo tuksongonibe na wutar pasahat kami di buah-buah mutar singot di persarmatuan na buru namion na postorohan namin itong dituhatta ang giyak ma di pinta-pinta ni tangyang nami Hamuna mardongatu asima rohani tua katikina nang rodi paniroyo muna di akalai nami do iboto namion hamuna mardongatu asaban Ima sarupa nyon sarupa deh ondo hana ido napa dua hon songon nata hatai tuna tua ni huta ido kabu hamang huta Kami cara mau lihat mak ido Sangat dulgani bukan baru. mau lihat gawi majalah horas tangga pala si pujion potik tak pala si hataon ate emang baru gawi jalah horas jadi ulima rohanami hula-hula si manuk kali rohannya laki nadia penaeng salah satu mah dus rohana sida gawi majalah horas emang baru Ngabe raja lebih. oh boru ido boru bere ibebere kami samosir iya Masabe. mau dengan raja nami
Mana dia ada tuhamuna dari nami. Ison nunggah huberet kami upaya pikut kami mulai sian nasebut moko naburuton. Dia disaputi pula-pula muna manuk kami do denggan saluhugna nunga macai pure kuya kami. Sada pahok tu sebu sada jangan tiga. Jadi alelero ko matu pahokui sada ni na pahoko. Persunguni mah baru kedua lagi hamar-hamarang terburuk dua mengumpul pada semakin tak. Itu naik nama rakyat. Dua bisa ada namun hitung. Kalau ada mengumpul semakin kan nama. Kamu boleh parpuja bagasi. Jadi buat kami nak keluar spir. Kami dua. Jadi lah kami do nasa baru bona pasogin betul bisa bona pasogin do hula nak kosong. Jadi lah sedang memahami nasi yang bona pasogin betul mengaro. Sedang apa raja kami? Iya. Mana kaya nauli na rin kan na pinakami ramahon dihatak ko na kiningani para dulu batubing sa Dr. Tibyon Molo Beriguara siya puta bogasan siya meran do siya na Australia, Amerika, Serikat para dulu batubing siya tarutun ilo haro namin son Molo Pigami dua tulang muna sa tabi ala di bagian namin na nilibata pariban na rin dan halak na asi las pariban na rin lason ni mamuse mamulu ni mamuse laiku laus syakta betul kada muse tu helak tu muse las tondo hilana sat habna sendiri noni ale bolo ko darang oprak na sida setelah buka sama sembilan terbidul naring ke dosa lutnai sara do hida salutna narohami akka hula muna mada potok kamu ala jumulu saur matua iboto namion na borong mada potok tuantai dihuti akan kata suri pada do menamar ludu si bernetoti didok na dua firma poki bau mapecah ludu muse herak person sar matu helakku buburukku na dua naik ngomong nama aku obat besi aku na satu lagi hamuro nak pulang wari sagoni namamu sagoni cari tu pau peranna tubuh jadi na dua naik noni ngomong ya deh langsung ini nang siang hula ni nama harapan itu elektro itu waktu tak sabi lo yang halus waktu kata dia bang nak ini teman non obat pasar kami tuhamu tulai barangmu lebih naik orang mengaku jadi asasi kopan non marjodoh berkopinya mak sisa rakor dan kami alih perjual marahawan pasar tuna sana Manginyo mau saya siap pulang siap kami, habisi muse siang nama marangi, duni muse tu hera do bolku, baru muse tu pahokku, nasian udah bukan. Soalnya mah panggil waktu asa takar cita sipil ulang tahun jalan rapi. Dari itu mau bunga, tangkas, sebelum dongkrak bolu, jadi kalau itu mulu tiktok yang urus pegawai tu bunga, nanti tu mantu masalah siapa, ayo yang nasuh tu nahunnya.